Vamos a hacer tapita al estructural de fácil manera. Agarro un caño, le sueldo, ahí tiki tiki, agarramos, cortamos con la mola y sacamos el pedazo de caño soldado. Como ve, ahí quedó la tapita, agarramos, cosemos la parte que nos faltaba soldar, tiki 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 tiki, y estamos, tapita hecha. ¿Qué falta? Pulido. Yo en este caso estoy usando el Rodius Vision. Mira cómo va. Se coloca fácil y como trompada. Te deja ver el pulido. Y bueno, ahí quedó la tapita. Una belleza. ¿Y vos de qué manera haces las tapitas?